khe bo kaham khe, karon tamo le board exam tamo rok tongbai, abono kisa naiwi borok jate disturb wngya twi abono naiwi chwng khainani bagwi chwng kisa decision nalai tongkho, bo buphurugo khaikha khe chano. Thank you, sir. Flight mode se. Ma, pura nukjak thangmani. Chini no halokno dada sida khe sai tongmano, ang bini girlfriend hinwi. Sewani no, bini bwswk swi tongmani slai, bui tongmani no sampai hinwi sa. Abo ba tonglainai sip sip le, bo hai rasta rok. Buphang kotor sampari, motom khumbar khumari, naithok khumbar nukmari. Yay! Excuse me, ano doctor ni jora tini dari mano? Sure, sure, jora sini. Ang ka, ang thangwi sampari doctor participate, joto ang sao driver ang company doctor sini. Ang bus rang ngalai de, ta sampari ko ang suk kuai. Game bole tamo simo soli mangya ba jani mani ka. Ang sa simo solai ni mo to. Ang actually college rogo anchoring, dancing tei model rok khai khaijak. O madam, ang college rogo ni star lamnai ja. Nang model le ta ko sikla hai ko. Beauty ni khe ta ko sai tong. Ani life tamo tongmani abo saja saja. Oh, sorry, sorry. It's okay. Ba tamo kaisa soching khe internet, internet wng phai, reels, reels hinwi. Hai khe no halok simi kwrwng lai bi kha ta. Sa, ang tabuk saisungya, ang pregnant. Nini nono saksi nini. Dwja bai kha kha. Kok thaisa muitu narwkdi, doctor tei ukilni thani mungsa khogwi ta tongdi. Shit! Yang yak sina sik thwng maya da? Nonsense! Ani chocolate kwlai kha. O chikon sa chocolate kwlaijakmani nwng aswk uanajak kha, aswk thamchi kajak kha. Lachiya? Lachiya ang thani to. Ahaha! Nono Swati Savitri hai se amjokna naidi bwlasa. Bwsani kwsa, oi hamya mano, aro bithi kaham hwnkhe, bo sacha sacha hinwi ma thango. Mung kaham ajinani belai kuthuk kok. Phiya ba mung hamya ajinani serap chobannai. Toksa tongwi sak urijakno. Sari rokni nogo muji phero. Norokni omo hai kok khori khori salai tongma bai ani decision swlaima glak. Nwng ano tamo tamo? Family hamjaknai nwng tei rwna nangya. Joto chini toke hamjaknai chini audience rok bagwi belai no chwng kothoma kaham twi phaikha, abo wngkha chwng chengphrungni simi romkha hinkhe prai 1.5 year kakha chwng o film chengmani. Tokhono o story swima bai tamo bai romwi se, hinkhe tabuk tokhono bisa kakha chwng je process, pure process khai tongmani. Hinkhe bisa romwi je samung tangmani tabuk chwng o talo khe tini sal 30 September, October, tini o chwng o trailer release khaina thang tongo, tini o Killa Gonopodo hall o, o Killa amchaio no chwng tamo hwnle omo hai kheno kwbangma kami amchaio chwng chini o toke no phunukna thangwi tongo. Toke ni chini theme tabukni kwbangma omo hai tongo society o kwbangma nukhung bai tongma nugo, chwng abono advance nuksokha, 2 bosor swkang nuksokjak, omo hai kheno wngnai, kintu tabuk omo hai kheno wngwi tongmani bagwi chwng abono romwi base khai obo story swnamkha. Hinkhe chini o film no pura naimannai phainai tal November o no kwbangma amchaio chwng phunugwi nani chaitoknai, hinkhe release bo aphuru no khainai. Tabuk trailer launch khaiwi chwng chini o film no awai khainani tini kaisa, aboni bagwi chwng obo no. Actually, shooting mani 6 month, 6, 7 month nangkha. Hinkhe chini process khaimani ayang shooting ya sini swkang audition eba script bai ayang tai 5, 6 month nango, omo hai kheno chwng prai 1 bosor lai thangkha. Hinkhe overall yang tabuk editing, dubbing, subbing miliwi total chwng der obono process khaina tabuk pai, tabuk to paikha no, tobono chwng tikhlaiya kho, abo 1.5 bosor no nang thangkha. Actress and actor tei actor ni loge chini Da Shankar tongo. De borokni omo de puila borokni album khlaini mane, film album khlaini omo de puila borokni bomo hai borokni experience. Oro je leading part o tongnai jotono kwtal. Leading role o tongo Dravid bo film o first time, Deepika bo first time, Sonali bo first time, Shankar bo first time, tai ada supporters khe kintu senior rok. Bomo hai borokni experience bo khna. Borok kwtal kwtal experience manjago borok, ani experience ang borokno abo sai kulpaiya. Phiyaba borokni experience borok se ano express khaio. Mane borok romdi, rwchapphuru to tai khoroksa khorang bai se borok expression rio. Tabuk sak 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 baithangni khorang bai se abono express khainani abo ba abo je character o hapnani dialogue simi sai paithang bai tongya. Bini dialogue ni bini mokol ni mane karon kaisa acting khaina hingkha hingkhai first o nini body language simi bai ya, wngkok simi ya, nini kothai ni loge loge nini mokol, bukhuk, abo bebak haino abo experience no borok mane tikhlai mankha, abo no kaisa borokni kwtal hinwi borok ang bai share khaio, abo belai kwtal khe ma tongo. Oro de puila mane trailer phunuknani bak ma. Trailer tini launch khai tongo, tini. Khwna to borok. Khwna to dai khaiya chwng, launch one time no, abono chwng oro khaikha, hingkhe tabuk aboni pore to share wngkha YouTube ba ma hingkha chini tabuk norok media through tei media no belai hambai mari abo bagwi norok through tei bo chini abo mane teibo pirjak thung abo je launch wngkha chini trailer, hingkhe phainai talo phiyokjagwi tongo puran full movie. Film khainani hingkhe to kwbangma rang nango, budget nango. Hingkhe chwng to phano abo aswk budget kotor thangwi yawi chini tamo hwnle tabuk chwng kwbangma budget kotor bo yapri sekha, phiyaba chwng o khebo khe aswk budget kotor thangwi ya. Tamo hwnle chini oro cinema rok nainai rok kom thangkha. Kwbang kuk borokno net bai nini Netflix de hing ba YouTube de hing abo hai khe kwbangma abo hai khe naiman bagwi chini all over India ba all over world o se tabuk film amo hai khe hall ni craze komwi thangkha. Hingkhe YouTube ba amo twi rok se bui belai nainani chai tongo. Tamo hwnle jora bo kaisa matter khaio. Abo bagwi tophano chwng cinema no kwthang tonnani bagwi chwng chaitok kha, jesa phano chwng cinema se khainai, hingkhe lukurok bai interact khainani bagwi film phunugwi nangkhe ba chwng je jaga show khaio, ah jaga chwng chini artist rokno twlang thangnai, aro sudu cinema phunukmo simi ya, tei kaham kaham message rokbo interact khainani amo hai chini aim. Kaisa location o thang thani rok kunu problem no phai, mane video shoot khainani bagwi kaisa location thang thani rok. Abo tabukni jorao sana thang khe aswk problem kwrwi. Age phuru rok le camera twi thang khe camera no siniya, first o camera stand twi khlai khe kebo kebo ekdom siya borok swlai phano uansuk tamo. But tabuk amo hai ya, jotono saiman thang kha je shooting tamo. Hingkhe abo bagwi amo hai kunu location thangwi problem wngya. Wngwi mano problem tamo, jemon chana nungnani hai manthokya omo jaga rogo tongo. Tokhono chini o film khe aswk wngya, tamo hwnba chwng proper area o khaio man bagwi chana nungnani abo tei rok problem kwrwi bagwi chwng oro aswk problem face khaio. Puila video shoot bo jaga, bo thaio khaijak? O film ni? O film ni Agartala bono chengo. Overall Agartala no wngo. Hingkhe gan o khe rwchapmung rok khe taisa naithok khaina bagwi chwng Meghalaya rok ma thangkha. Amo. Haste o, haste ma thangna, haste na. Bisi khoros to abo sai thangkha. Abo khorcho, o film ni khorcho wngkha actually chwng first o 2-3 lakh rok paimano hinwi uansukmani. Phiyaba oro tabuk teibo promotion ni matter tongkho, hingkhe artist payment ni matter tongkho. Hingkhe amo hai khe wngwi no chwng 2-3 lakh uansuk tongmani tabuk aswk bai thakliya, 5 lakh o thangwi kathak sinai hinwi tabuk chwng khaimankha. Puila uansukmani kintu aswk ya. 3 no 3 ni bisingo pai thangnai hwnma sukmani, tabuk to phano omo aswk bai bathangya, 5 o ma thangkha. Phiyaba 5 lakh rok bai film pai hwnkhe bui hasteni borok rok hwnkhe muchungwi rinai. Chini ganani Arunachal tongo, nini, specially Assam tongo, borok khe was wananai muninai. Karon tamo hwnle borok minimum borokni film 25 lakhs, 30 lakhs, omo hai bai se borok minimum chengo. Hwnkhe chwngla aro se chwng 5 lakhs bai se omo hai pai pai hwnkhe bui muchungwi rinai. Karon aro buini camera ni salsani bara dam 30,000 wngo. A jaga se salnwi khe se chini budget bai, chini sal saltham khe chini film budget bai baksa wng thango. A jaga o chwng pura film pairima mani joto cooperation tongmani bagwi hwnkhe tei sara chwng oro technical side o kwbangma sana thangkha khe Chinese brain hai khe ma wngkha, chikon chikon manwi bai chwng cover ma khaio bui hai, technique, high technology o abo je chikon manwi bai no abo challenge ma thangkha, aboni bagwi belai aro kaisa biyal wngjak. Actually, obo o je Halok Nini Ani, abo tamno base tei norok je o mung rikha, abo kisa sai kha. Halok Nini Ani khe to thaisa ang puila bo bo sana chai tongmani, abo clear wngliya tabuk taisa saphiyano. Abo Halok Nini Ani khe halok bolte to borokni halok, nwng bai ang. Chwla bai chwla bo halok mano, bwrwi bai chwla bo halok mano. Phiyaba cinema kaisa khai tongo hwnkhe abo bupha bwsa bo halok mano. Phiyaba chini oro sana thangna mankha se o je bwrwi, khoroksa bwrwi eba khoroksa chwla je halok mani, abo halok nini ani no nwng ang control khaiya hinkhe abo halok, halokni sima kwrwi. Halok kwtal phano mano, yar halok phano mano, phiyaba bupha bwsani halok khe thwibini halok. Hwnkhe tabukni jugo halok kwtal kwtal kwrwngwi thango. Abo khe wngkha specially bwrwi bai chwla o no. Hwnkhe bwrwi bai chwla o bihik bwsai tongtwi twi eba nini girlfriend boyfriend tongtwi twi tei khoroksa bai boi tei khoroksa bai hamjak lai kha, boi kak lai kha. Omo hai khe wngwi tongmung sitra wngwi mano borokni. Hwnkhe amono jate bahai khe o film ni bisingtwi message riwi, kaham nukhung khalainani, kaham halok tongnani abono chwng phunuknani chai tongmani. Kaisa awareness hai khlai khe ta. Awareness. Boni naisingmung, ma nokni naisingmung, amo bahai khe phaimani? Nayok to oro, actually bo derajak lama no thango. Bo derajak lama o thango, phiyaba bo abono bahai khe kaham lama o kiphilwi phainani chaitokmung. Bo jesuk derajak samung tang phano bo je kaham lama o phainani bo chaitokmung success de wngya, abono norok pura film naikhe saimanai, phiyaba bo chaitogo. Hinkhe je chaitokmani abono chwng appreciate khaithai, tamoni hwnmale borok derakha, derakha paikha, bono yakar nai rikha hinwi somaj bo bono norwi rikha hinkhe bo kiphil phainani bono bo jora rina nango. O matter no chwng phunukna muchungo, karon tamo hwnle borok wngwi achai phaikha, deramung kwbangma wngwi no mano. Bo teisa kahamo kiphilwi phainani, hinkhe kahamo kiphil phaikha hinkhe society bono bo yachakna nango, hinkhe abo hai kheno bini bo khapang bachana nango je ang bo kaham sinai hinwi. Tabuk omo simi ya, chwng alka topic o thangkha hinkhe romdi tabuk drugs rok bo kwbangma omo hinwi tongo. Hinkhe drugs no to bui kwbangma torture khaio, ei tamo drugs chakha khe phiyaba amo solution ya. Solution kha parents ni hoite starting hoite bono tangkhe bo abo ayang side o thangkha. Aborok nainani bagwi, abagwi no chwng o film no, o halok no control khainani bagwi Halok mung nango. Aw, chwng oro nukha je chwla masa bwrwi khe yang yang, abo rwmani tamo karon? Abono ang sai tongkha je halok, bo halok, halok no bupra swnamkha bo. Halok, halok bai thungkha bo. Hwnkhe halok to thungnani bagwi to chwng chini society gosiya. Hwnkhe abo society o gosiya wngmo, gosiya wngkha hwnkhe bono norjaknai omo haiya. Hwnkhe to abono bo kiphilwi phainani, abo halok sitrani kogwi phainani. Aboni bagwi tokhono chwng abo bai ma phunukgo je puila o hamyano ma phunukgo, tarpore bo songsodonnani lama bini phaio. Toke ni mung to Halok Nini Ani. Jotono khulumkha, ani mung hwnkhe Dipika Debbarma. Halok Nini Ani o nwng bo role o tong? O short film phaitani o. O film ta film. O film o hwnkha hwnkhe main o no, haiphano Halok Nini Ani ba. Hwnkhe o jaga o chwng reveal to khainani muchungya, haiphano sai rwsio oro ang chini nayokni girlfriend. Nwng? O role no ang khaio ta. Halok Nini Ani film khaithani o bomo hai nini, mane, experience phaikha na? Nervous rok wng na, omo da nini puila, nini age khlaijak da tong film rok? Obono ani puila. Puila. Haini bagwi belai kheno nervous wngkha, ang to age camera rok aswk face khaiya ba. Hinkhe obo first time, hinkhe puila puila ang je first shooting chengphuru rogo to camera rok face khaimaya, lachio, hinkhe outside rogo chwng shooting rok khaio, hinkhe ba borok rok naio, lachio, omtwi hai rok kisa problem wngkha. Ulo chini director rok bujukha ta, amtwi hinkhe to nwng khai man glak, hinkhe omo hai borok kaham khe bujukha, phwrwngkha, hinkhe tabuk hinkhe to kisa mane comfortable kheno khlaikha. Bobo thairok nwng ma thangkha, o Halok Nini Ani film khaithani o, Tripura haste ba phatar haste rogo omo hai? Chwng o film o, film hinkhe to chwng Tripura hasteni o gana gini o no khaikha. Hinkhe chini o film o je rwchapmung tongmani, obo hinkhe chwng Meghalaya o thangwi khaikha. Meghalaya o thangwi ma mwsalaikha da, music video samani. Omo nini puila hai de? Kunu nini age music video swnamjak rok tong? Kunu kwrwi. Omo puila. O, mane, o film o ani character hwnkha hinkhe ang chini nayok Dravid ni girlfriend ni role no play khai tongkha. Hinkhe nini yagra phaising to chini tei khoroksa actress achukjak tongo. Hinkhe actor bo kwnwi tongo yang, chini Da Songkor. Hinkhe bomo hai nwng ma seklaikha nini, chini takhuk Dravid actor no? Norok trailer o to nugwi no mankha na. Jehetu bwrwi khoroksa tongmani bagwi ma seklai manta. Trailer o to norok nugwi no mankha na, kisa misa walai laima bo tongo, seklaima bo tongo, abo norok pura naikhe sai mansinai ta. Norokni khuk bisingtwi, norokni bisingtwi khwnani muchungo ba haste lukurokno, chini Tiprasarokno, tabuk upcoming youth next generation phai tongnairokno, omo hai khe kephek manwirok bai kubul yagwi, cha yagwi, nwng yagwi, susi yor laimarok tongo kwbangma, khela dula bai kwrwng yagwi, omo hai nwng film rogo chance maya phano personal vlog khlaiwi, omo hai chini mung gwnang chini Da Songkor personal YouTuber khlaimani. Hai de, entertainment buino mwnwi kothok, bui kha srwngya wng tongma jora rogo o bini kaisa video reels wngkha hwnkhe hothatsa YouTube khulukha hwnkhe nugo, hwnkhe kha srwngwi thango omo hai rok. Tabok je kwlwi tongnai, kephek manwi rok kwlwi tongnai, borok nwng tamo koina muchung tong kisa sadi. Borokno koina muchung je, obo actually khe ang tabuk sakha hinkhe tamo ba uansukbaino saimaya. Actually o jaga o je kubulmani main reason hwnkha hinkhe ang chini family, mane chini guardian rokno se sana muchungo. Tang hinkhe chini guardian rokbo kisa strict wngna nango. Chini mane bwsarok bai ta, bwsarok bai kisa free mind khe kok sana nango. Hinkhe just phano nwng to as a guardian nwng to saiman bwle hai diba, kaham hamya, kaham khe bujukna nango ta. Hinkhe mo hai je ang tini dolni nogo thangwi tongwi kha, hinkhe obo bo nango je nwng koita o phainai phaiya, bo dol, omorok kisa jachai rok khaina nango ta. Gwnang, belai popular wngjak chini sir Surot Reang hai da. Bono to boni bagwi tamo kok sanai da? Bini bagwi kunu sai kho. Ang belai no hambai ma yapharo je bono sep kaham no rimani bagwi. Tangwi hinkhe ani bo to kunu phano experience kwrwi to. Hinkhe bo ang age bini koyekta program khaikha, like cultural program hai omtwi show khaikha ta kisa misa. Hinkhe aro theke no bo ani kok samani rok, ani behavior rok no bo chajakha, hinkhe bo o role ni bagwi bo ano select khaikha ta. Nwng to age rogo music video rok khlaijak ya. Bahai khe kwrwng kha nwng bai to? Bahai khe chance manwi thangkha? Omo de chance mamani hinkhe borok ani acting rok, ang music video rok khai phano reels rok, tabuk to reels jotono sai mano, reels rok kisa kisa khaio, hinkhe ah jaga o ani acting rok borok chajak kha, abo rok nugwi no hinkhe amtwi kheno chance mankha ta. Chance mankha na. Omo puila nini khlaimani na chance manmani. Ei bwskang salogo omo hai kheno khai thanai hinwi uansuk. Khlainai hinwi to uansugwi no tongo. Belai kheno khakchangkha norok chwngno o jaga jora rwmani bagwi. Ani mung khe Sunali Debbarma. O Halok Nini Ani toke o nini role tamo? Obo ang saliya, obo secret no tongnai, role tamo saliya. Actually o jaga o ang actress no, but chwlani tamo girlfriend da na wife de abo tabuk saliya chwng, obo secret to secret no tong sinai. O je Toke Swnam Tini o, nwng o Toke Swnam Tini o tamo tamo nini samung khaina nangkha, nwng abo kisa sagai. O toke khaina thangwi tamo tamo samung khaina nangkha hwnkhe, Amo to tamo sanai je o jaga je o toke khaina thang tini samung to tamo sanai je role rijakmani aboni twino samung ma khaika tabuk nwng ano omo hai khaidi hinkhe ang omo hai ma khaio, but kuno aswk tough ma khaya, kuno kuthuk kam ma khaya, joto khaimani joto mane kaham no, mane kuno kosto kwrwi. Main actress sabo nwng de, na bo de, nini loge de? Main actress khe o jaga o kwnwi no main actress. Kwrwi na? Mane film ni mung si Halok Nini Ani ba, mane joto bai halok ma tongnai mai, kuno oro actor actress hinjaya na na. Mane tabukni je Tripura o choli tongmani situation no hamya, aboni tei tei sima na. Aboni tei kuno actor actress hinjaya na. Nini kuno bo mai, kuno to puila nini experience film hapara sebani. Mo nani first time mo toke khlaimani, tamo sanai tabuk. Mane obo toke khaina thang tini puila first time to ang kisa nervous wngkha, but tabuk chini logi o je tongnai je chini actor, actress, bobo actress no actor tei je o jaga role tongnai je chini background o chini ukulukgo je tongnai rok jotono support khaikha, puila puila to jotono nervous wngo khaina thang tini. Problem rok kisa misa wngo, haiphano borok abono kuno mane phwrwngya ni amtwi ya, borok phwrwngkha chwngno support khaikha je amtwi khe khaidi, amtwi khe wngna nangnai hinwi kuno mane hamya chaya, amo hai rok kuno kwrwi khe borok chwngno support khaimani bagwi chwng mane chini experience teibo barikha, chwng kaham khe khaimankha ta last o. Puila first time to, first time hwnkha khe kisa misa nervous wngo puila o to, tei aboni pore to chwng kaham kheno khaikha je ani mansak to ang belai kheno best try rwkha o jaga o. Tabuk audience rokni thani se borok naiwi bahai wngjak wngjakya borokni thani tabuk. Mane bwkha bai hambai rwi bo rwmaya chini producer khoroknwi tongo o jaga o, Da Kusu Jamatia bai Da Surbo Tripura, tei chini director wngkha Sorot Riyang, Da Sorot Riyang. Borokno ang belai kheno bwkha bai hambai yapharo, borok ano o toke o jora sanmani bagwi. Hwnkhe ba khlai tini o koi no lukurokni bagwi tamno naisigwi lukurokno tamno phwrwngnani bagwi norok o je tam phwrwngmung haikhe tam swrwngmung tongo o jaga kisa sai khwnadi. Omo to kaisa mane social message ni film. Omo wngkha tabuk roni chini Tripura o mane chwng social media o nuk tongo omo tai. Real life o bo nuk tongo ta. Nok gana gini ni, nok gana gini, jeba jaga se wng tongo omo tai. Mane nijeni bwkhwi bwsa tongo twi, tei alka bai chasmai chamani. Bono twi khaimani ta. O Halok Nini Ani o nini main role tamo? Ani main role wngkha ang khe nayok, boni best friend ta. Hingkhe ang bono jepha jaga defend khai ta. Amo hai rok nwng je nini sak sak da nwng amo hai khe gosina khe hai khe nono oro ni music hai khe je director borok da nono choice khai rw. Omo director ano omo khai rw. Bahai rok ma tong nwng a je shooting khlai phuru je nini a nini acting rok bahai ma tong? Tamo amo sile? Bahai rok ma tong je nwng a je acting khlai phuru. Nini bwkha sak sak mane nwng ekdom bwkha nangwi de khlai phuru naki haino mane amo khe bahai rok. Amo to kaisa film to chwng to script rwjakma ba, script ni hoite hinkhe nwng character o hagwi pura real hai khe ma khai ta. Je nono je director nono acting mo khai di hinwi nono je beri mani abono nwng waisa try rok ma rw? Ang aswk rwya. Tani hwnle chwng to YouTube o short film khai bile hinkhe jephru like 4, 3 years kai tongkha hinkhe camera rokni bagwi mwchang jalaya ta action mane direct sai rw mane aswk nervous rok wngya ta mungsa no. Nini channel o phaimani bai o short film o bai tongmanai film o phaimani juda juda na. Belai, onek belai pher chwngbo one take si. Gorong khe wani wai thuma nang ta. O jaga nwng je nini eba tabo Halok Nini Ani je toke swnam tini. Nwng khe tamni bagwi omo hai role ma nakha sagari. Nini main mane nwng tabuk je bortomane nini bastobo omo hai bai mile mili na ai film bai da bahai ma tong? Abo ang semi ano je ano character rwjakha abo ani producer rok tei director ano rwkha hai wngkha ta mane nini character wng ta hai wngnai. Sajak hwnkhe ang bo taigi ma khaina sajak. Nwng muchungwi role o tongmani ya? Ang muchungwi, he, je suinai se khe sui rwma ba, ang or jaga ma hwnkhe ang ma hata mane ang aswk ang khusi ai se. Borok chok phano no? He. Hwnkhe borok o character ai mwchangwi ano borok uta. O borokno twinai lukurokno tamo saklainai message rwna muchung? O film no twi ya? O film no twi ya. O film wngkha family bai naijaknai family entertainment film, hinkhe joto phaiwi naiphaibaidi, tei social message rokbo kwbangma tongnai oro jaga o. Hinkhe chini director Sir Sorot, tei yang Dravid, tei yang Sonali joto actor, tei kwbangma oro sokphaiya tongo, kwbangma artist tongo, senior artist rok kwbangma tongbaio. Borok jotono saktharwi mehnat khaigwi phaimani ba jotono naiphaijak. Release wngphro, release wngmani chwng date jesa kaham khe rwnai. But next month November bisingo wngnai. Tei kaisa swngmung. Borok to nini gana achuknai rok khoroktham, bwrwi kwnwi, chwla khoroksa, hai da? Borok to music video khlainai se. Nwng hwnkhe YouTuber. Hwnkhe tini ko Halok Nini Ani khlai thani o film khai thani o norok puila malai na age jini norok sinilai? Puila aphuru malaio. Puila? Dravid bai aphuru malaio puila. Hwnkhe bonding kaham thangkha ta, emo chwng film khaimani se 1 bosor, 1.5 bosor kai thangkha ba. Bwkha close wnglaikha. Ta lachima rok kwrwi kha. Lachima. Je kok sajaknai tongma rok, rijak kok rok, joto kok salai lai na. Nervous kwrwi khai da. Film ni mung hai da na? Actor sabo yak kisa kisa please. And second actor, first actor ni wife mane girlfriend ta? Abo mane suspense. Suspense. Oh, hai da, om hai na system kere. Acha, oro noni tabuk je press meet khai kisa sari to, kisa bo jaga. Ang bai no, na mai press meet khai na. Ganapada. Ganapada. Puila swngnai, noni first video shoot sari o jaga? Agartala no. Agartala na? Town o. Halok Nini Ani. Sabo o, mane, film ni mung sabo pha? Nwng de pha, actor wngwi? Noni director na? Director. Bo mai noni experience phai na o jaga? Experience. Noni album, samung khlaima bai o jaga je film khaimani, sa juda ba, bo mai noni experience phai kha? Mane belai no alada omo, mane film rok khaina hwnkhe kisa mane experience bo tongna nango. Hwnkhe je music video khaikha, o jaga o hwnkhe tabuk lip sync bai se joto, lip sync khe expression bai pai mano. Hwnkhe oro khe o jaga o khe movie khaima jaga o khe kok bo chwngno ma sanai, oro expression bo chwngno ma rwnai hwnkhe kisa mane omo se hard tongo chini bagwi, because chwng omo chini puila movie, abagwi mane kok sama jaga rogo kisa mane kisa mane problem kha. Halok bona thang tini to kwbangma manjuna thang khe to kwbangma phai. Bahai nini bwkha rok a somoi rogo bahai ma tong? Nwng o je mane norok shooting khlai phuru rogo kha na nini kha rogo kisa mung gara na? Mane character o hapkha ba. Tabuk character o hapkha hwnkhe je role rijago, amo character o habwi thangkha hwnkhe mane je wngwi tongmano no mane real hwnwi uansugwi ma khaikha. Abo je Tripura o situation khe mani, obo haino uansugwi no ma khaikha na. Kubui hini ma chongo ta, khaikha hwnkhe. Kubui hini chongkhe to nervous wngnai. Nervous wngnai. Tatal khai wngkha hwnkhe ba na. Chwrai bwsa thinai rok ma. Nini loge khe sabo tongo, nini loge? Khoroksa actor wngwi nini loge sabo wngkha? Ani loge actress Sonali tongo, yang Deepika bo tongo. Nwng lo actor wngwi nini loge sabo chwla? Oh, chwla, loge song chwla, yang da song. Ang khe mane aswk media mane Kokborok aswk clear wngya ta. Haiphano hakchal jagao thangkhe baksa jagao mane tabuk chwng twi rok twlangmani, chajaknai rok twlangmani, omo supply pai thangkha hwnkhe maya wngma jaga rok bo tongo. Aboni bagwi kisa problem wngkha tei location bagwi phano problem. O Tripura o kaisa no khainai na problem wngkha. Chwng Meghalaya o thangkha, omo khe music video ni bagwi. Hwnkhe Tripura bisingo khaio, baksa town o khaio, baksa village side o khaio. Music video ni bagwi hwnkhe phatar haste ma thangna.